Baitu dasar agamo, ah. Wak ado parjanjian wak jo Tuhan dulu. Bajanji masuak ka Tuhan, ka Allah, janji tu lapeh. Setelah kito masuak rahim, roh, tibo lah rahim sakian bulan, lahia ka ateh dunia, janji siko lapeh, Bu. Jan lapeh setan. Namo setan tu simbian. Itu mangko tangiak urang lahia. Lapeh janji tadi. Ah, di ibu apak urang Islam, diingeknyo janji baliak. Ka tali, mangko diazan kalau awak lahia. Aduh, maulang janji nan lapeh. Tu mangko sisuak mancigak parangai anak urang. Urang dulu barani je ngecek, pajak ndak baabang kan mah. Dulu, Pak, kini memang banyak urang ndak baabang lah, tu ndak ado kecek urang lah. Dulu, yo. Itu dulu, Pak. Yo, geng-geng parangai je. Ndak baabang kan. Yo, kini memang banyak urang ndak baabang lah. Yo, urang lah yang sakik ni, Bu. Bilo Pak ndak baabang kan? Tapi lah ado rois. Rumah sakik tu ado rois, Pak. Tukang agiah santapan rohani, namo ibu-ibu yang sudah baranak ketek tu, lah baazan anak, Bu. Alun lai, Pak. Ustaz, yo tolong baazanan. Tu lagi ni lah dulu, yo. Sudah lai anak awak ni kan. Dulu. Di azan tu maingek janji baliak. Barangkali janji tu siang samalam diingek Allah ka Bu. Kok ndak salah tu, kalau awak jawek lah sadonyo, walaupun salat limo wakatu, Bu, awak jawek azan jo qomat, indak kurang 24 kali doh. Awak maulang janji, "Asyhadu an la ilaha illallah." 24 kali, Bu. Barati ciek sajam kito maulang janji, Pak. Baa kalau 24 kali, di ma talataknyo? Kito cari. Salat limo, 17 rakaat. Yang baco tasawuf kan ndak ka 17 rakaatnyo doh. Nan tasawuf yang luhua ado duo doh. Magrib duo lo, Isya duo lo, subuah ciek. Awak baco asyhadu an la ilaha illallah, tasawuf awal jo tasawuf akhir ado sambilan kali. Nan 24 sadonyo, Pak. Ha, awak jawek lo azan. Azan bara kali? Limo kali lo. Bara kalimat azan tu macam itu? Tantu limo kali, kali duo. 10. Ha, 10 tambah sambilan, 19. Atau qomat lai. Qomat bara kali tu baco? Sakali nyo. Tantu sakali nyo qomat. Ndak duo kali, sudah lah, sakali, sakali, Pak. Kalau azan juo duo kali, Pak. Ha, limo, 19 tambah limo. Ha, kan juo pas dah. Kalau solat awak, dan kito jawek azan jo qomat. Ayo, dah batal dah, ya.